Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ аьлла, салам-маршалла ду Далла хьакъ болчаьрга. Къамел иштта цхьацца хӀокху Евромахкахьа цхьа цакхетам болу цхьа Ӏовдалш ю, я на самом деле Ӏовдалш ца хилча, уьш хуьлийла дац. Цаьрга ду кхара. Хьан номер яийта ас къаьхьа де бохуш, дуьйхьа цхьа хабар дуьйцу. Ас номер йоуьйту. ГӀар хӀун ду? Хьажалуш. Хьан дене, нанне, хӀинна динарг, Рамзан, иза Ахьмад-Хьаьжине, цхьа динарг ду, сан да вийна, сан ваша вийна, ваша вийна бохуш, дуьйхьа. Чуьра бовлий, цхьа буьйхи, везди доцуш, дуьйхьа. Дуьйцу цхьа вообще меттаза къамелаш доккхуш. Да, нана ша верг хьехош. Масала, шу борша дац. Ас гайти шуна, мила хӀуниг шуна просто. ТӀекхиа до ас шу, шу борша ца хилар шайна. Шу борша дац, шайн халкъ, шайн мохк хӀаллакбина. Хьан ваша, хьан да, кхин верг. Масане, нехан белла уьш. Уьш бийна болу нах бу, уьш кӀел кхиссина болу нах. Кхевра махкахь маьхьарий бетташ дуьйхьа, цхьаъ Бичкери бохуш ву, важа дуьйхьа, хӀунда Дала боху, лай дӀадовла бохуш ву. ХӀетте, эцу нахе, аша тхан мохк хӀаллакбина, аша тхан мохк, тӀаккха тхан къам хӀаллакдина, кхидина аьлла, цаьрга хӀума ала. Хьо борша вац, хьо догӀу цӀахь дуьйхьа, волуш волчу паччахье, я кхин цунна гонахьа волчунга, я кхин дуьйхьа, мила хила иза махкахь волчунга дуьйхьа, мохь бечу хӀокху кхехе. Я яздеш ву кӀел. ХӀетте, хьо борша вац, хӀокху махкахь, хӀокху хьа а еана, хьо цӀуьллик ю, хьуна Нохчийчохь сийна цӀе яьлча хьан бала бац, хьан цӀа гу ца лазадо, хьан хӀумма ца лазайо, хетий хьо? Соьгара хӀинца кехат хьадаьккхина хӀумма дац, алхьамдулиллахӀ. Со цхьа а шек ца вора. Хетий шу? Шу нах дац, шу борша дац. Аша оьзда дерг доцург массо а хӀума дуьйхьа, и леладо аша. Шайн возможность яц. Хетий шу? Тахана соьгара и кехат хьа а даьккхина, со хьагӀар шайн Демире дӀавахийтчий сан мохк бу. Вайн Ӏазлаш ди. ХӀорам бакъдерг дика дакъалой, дакъалой. И дай мохк вай латта ду. И орам ма оцу махкахь бехаш болу вай нохчий бу. Хьо оцу дитта ган а хилла ваха везаш ву. Амма дакъаделла га тӀе сом ца латабо, ца латабой, ца латабо. Хьо эцу дитта дакъаделла га ду. ХӀетте хьо хӀунда аьлча хӀокху махка а веана, хьо дакъаделла дӀадаьлла га ду. ХӀунда аьлча и царна хьан тӀаьхьахӀоьттина ву, и башха яц кхунна. Главное, иштта аьлча хьан. Шуна пачхьалкх муха хӀотто еза, и Ӏалаш муха еза, оцу чу тӀом ца кхачийта, да, конечно, Украине баха безар бу, кхечахьа баха безар бу. Ахьа ойла яц, хьан кхетам бац, оцу чу и тӀом кхачо гӀерташ берш. Церан хӀун ойла ю те? Хьо вообще лар тӀе хьуьй хьо тентик? Хьо вообще лар тӀе хьуьй? Хьо юха оцу Нохчийчу хьагӀар юьтуш йолу. ХӀунда аьлча аша гӀазкхий де ван де, хьан дӀабоху оха къаьхьа дезийр ду. И тӀом безаш дац шу тӀаккха? То есть тахана и тӀом ма беза. Хьо Нохчийчохь де ван, юха и нах хӀаллакбичи, наной, кхин верг хӀаллаквеш. Ерриге де ван Нохчийчу мел долу инфраструктура, экономика, ша ерг де ван, галъяьккхина. ДӀаяьлчи мегаш ву хьо. ТӀаккха цундела хьо мегаш ву, действительно, хӀунда аьлча хьуна башха яц, хьо цунна дуьхьал ма вой хьо. ТӀаккха хьо и мегаш ву, тӀаккха хьо борша вац. Хьо борша ца хилар, хьайн цундела махканна, къоманна зуламе долуш долчу хӀуманна дуьхьал а ваьлла, дош ала хьо борша вац, хьо догӀу мохь бетташ. Кхин хьоьца. ХӀун дийр ду? Иштта хӀуманаш ю тахана хӀара гуш ю-кх суна. И Заки, Маки, Ломаев, Арцуев бохуш долу кхахьпи, тӀаккха важа хӀун ю де хьуна? Дукха ю-кх уьш хӀокхахь, иштта тешна лару волуш, да, дикка ю-кх уьш тӀаккха. Масийтта аса тӀаккха иттех тӀех шайтӀа ду-кх хӀокхахь. Хьо просто ахь ойла йо, хьо мел борша вац ала, просто уьш хӀума хьала ваха яьлла хӀуманаш, уьш хӀума вообще борша яц, йо, списали. Хьо церан тӀехьа а хӀоьттина, хьо таг хила гӀерта, хьо таг ву метта хьо, вац нера. Вай. Собар де, нагӀас де, хӀора а де, бусалба шорта, бусалба нах боху дуьнен чохь. Ас хӀора бусалба нехан шайн-шайн пачхьалкх, шайн-шайн пачхьалкх долу дан гӀерташ бу уьш. ХӀетте, тӀаккха, ахь хьайн дола де, хьайн семья дола дан гӀерта хьо, юьртда, юьртде де, то есть юрт дола дан гӀерта, тӀаккха районда, район дола дан гӀерта, мехкда, мехк дола дан гӀерта, иштта хьадолуш ма ду и га. ХӀетте, а хьо тахана хӀокху хьан а, хьуна саца аьлла, хьуна больнице ваха, кхин ваха, туг лазайча. Меттиг бу, ахча ду, арахь ца вис. Ты просто кричишь: «Сан да вийна, сан ваша вийна». Дала гечдойла царна. Дала эхартахь Фирдовс олу ялсаманехь гӀовта гойла уьш, я Рабби, я АллахӀ. Амма хьан коьртехь дац-кх, просто хьан коьртехь дац, делахь, цара хӀун лелийна те? Иштта йолчу хӀуманаш тӀаьхьа а хӀиттина, иштта тӀаьхьара дӀа ца баьлча. Собар де, нагӀас, цхьа пачхьалкх хӀотто гӀерташ хилча, когаш туьйсуш хилча де хьуна. Ве а везар, ву хийла де хьуна, бехке верг, воцург, кхин верг де хьуна, дӀаваьхьна вай, цӀенаш. Де, просто. А тажим коьрте вайле, тхо дукъа. Мала, борша воцчу вале де хьуна. Дакъаделла гахиле ма даха дуьненахь, кхетий шу? Вай ара махкахь ду, ша таг велахьара, ша борша велахьара, шегахь яхь, доьналла, собар, ийман, цхьа хӀума ма дуй, делахьара хӀокху махка а веана, политикех лаьцна дош эр ма дацара, валлахӀи ва биллахӀи ва таллахӀи дацара, цхьамма дас. ХӀинца шу хӀунда аьлча, хӀокху махкахь, делахь вай политикех лаьцна вай махканна, кхечунна долуш долу хӀума, даже вай бакъ хилчий дийцча, эхь ду вайна иза аьлла дуй, и коьртехь, то есть и коьртехь доцуш волу стаг вуй, сил, яхь, борша лаца цхьа а хӀума доцуш волу. Оцу хӀуманаш тӀаьхьа а хӀиттина. А просто, ай, хьайн ойла е. Да, хьан ваша вийна хир ву. А, да, масанне цхьацца вийна, масала. А вай и хазахеташ ма дац, хьо дукха вахка. Вай уьш ца балайта гӀерташ хила хӀунца. Верриге вала веза боху ахьа, да. ХӀинца, да, вайн Ичкери йолчу хенахь. Ичкери пачхьалкх бохуш долу хӀума вайн хилла дац, бакъдерг бакъ хила деза. Ичкери пачхьалкх хилла яц. Вайна Хасавюртовский соглашение, тӀаккха генерал Лебедевций е дуьхьал хилла йолу Масхадов соглашение юй, эццехь условия на 5 лет. ТӀаккха вай Нохчийчоь бандитизмах цӀанъян еш яра, кхин а дара, кхин а дара, дуккха хӀуманаш дара эццехь. Условий на 5 лет. Вай цул тӀаьхьа референдум хила еш яра, пхи шо даьллачул тӀаьхьа. После 2000, то есть 96-го года. ТӀаккха 96-й год тӀера хьалха пхи шо даьлча, 2001 годехь хӀутту иза, референдум хила еш яра вай. Халкъо харжийча. ТӀаккха тахана вайн и как раз и период йолчу хенахь вай махкахь хилла Дагестанера вай вежарий бу, чӀогӀа вежарий бу, гӀалгӀай хьакхоьхьуш, уьш бухкуш, тӀаккха и вымогательстваш. Ша дерг гайна ду вай. Юха уьш чекхбаьлча вай нохчий а дуьхьал, ши сом тӀекӀел кхетта волу нохчо а дуьхьал, шайна меттиг баьлча тӀе хьа а лоций, тухий дӀавуьгуш, вухкуш, вуьйш. ГӀазкхий, оцу чохь Ӏаш болу бойуш, уьш-м ладно, хьан дика ду. ГӀазкхий бу уьш аьлла дика вай. Делахь баккхий нах бара, со тешна а волуш, сайн бӀаьргашна гайна дацахьара, сайна хууш дацахьара. ХӀара суна юххехь со вевзаш болчу нахана девзаш ду ас деш долу къамел. Барчишвили Дауд дагавогӀуш вогӀий, хӀара соьга ладугӀуш волчо язйойла, шена дагавогӀучо. Соьца а дуьхьал, национальный гвардехь дуьхьал болх беш вара ас. Цунна хаьара иза, цо балайна бара и ваххабисташ эццехь. Цо эццехь дуьхьал, гӀалахь, консервный завод яра иза Галцавалахь. И Калинин посёлок алар, нийса эццехь, хӀун яра иза? Олимпийский дуьхьал иштта юкъа волу схьавеача хенахь. Короче, и яра, Калинин посёлок яра, эццехь яра, казарма яра. Меттехь Ӏаш доккха цӀенош хьадаха. И таг зуда дуьхьал, дейтира цо. И таг хино дӀаваьхьна вара, и зуда коллех тасаян йисинчу. Бедиш, доккха таг зуда дара иша. Цундела вайна гайна ду хӀуманаш. Бедиш, тӀаккха тахана оццул буьйхал ю, и буьйхал вай чохь хилла. Цуьнан ойла е, и дагадайта. Пачхьалкх хӀоттош ду вай, машар бохуш ду. И машар хьанна беза хаьий хьуна? Дера беза. И хӀетта хенахь хилла йолу буьйху хӀуманаш юй, еха тапчанаш хьаьнга тӀе а оьхкина, машенца эвла юккъе летта, туьйнаш детташ, бисмиллахӀ бохуш, лелаш йолу хӀуманаш юй, царна шайна марша ю иза, хьуна халкъан марша яц иза. Хьан эс дац, хьан хьекъал дац, ахьа хӀокху хьан Дера хӀокху, со ахча а ло, кхин а ло, больница ю, кхин а ю. Ткъа хьан Нохчийчохь и абсолютно хир долуш дац, и дӀадер ду. И дӀа а даьлла, ма халкъ маьрша да. Дикариш ма яц и вай, цхьа закон хила ма ду махкахь, и ду. Иштта хӀуманаш ду, цундела къаьстина а дуьхьал, сан къамел дахдали, хӀокху махкахь екаш йолчаьрга боху ас. Хьайн коьрте цхьа жима ойла йийта, хьо таг борша а велахь, хьайн мохк, хьайн халкъ хӀаллакдинчаьрга дац, дуьхьал вале дош ала. Ваций хьайн муцур сацае Ӏад бе. И ду, иштта хӀуманаш ду. Дала аьтту бойла массо а дикачу, дисчу хӀуманна тӀехь. Салам-маршалла ду Даймехкан вежаршка. Ахмат сила, шеф-чемпион, Аллаху акбар. Марша Ӏойла, дика йойла.